Uvuka ingozi, ubu nyene rero birashitse Kiriku araje kugutongoza, uwo mwemera? Wapi. Kukubera? No, kubera nyene ni mugufi, nanje nkunda abahungu barebare. Harya bigeme, kukubera iki mukunda kumenya amataille y'ibintu? Amaki? Amataille y'ibintu, ati iki niki kimeze uku nuku. Ni kubera uba umaze kubicamwo, kubinyuramwe. Niwe muririmbyi ubona yuko mwokwinjirana nawe mu rukundo? Ariho nawe uzanye ibintu biri umuririmbyi wo mu Burundi? Rinoci. Bakunzi ba Rogis TV, muri aho mumeze neza? Je nibaza yuko mumeze neza. Icya mbere na mbere manze gusaba kande subscribe namba warayikoze, hamushireko commentaire. Nibaza yuko uzobe kuraduha support imeze neza cyane. Uno munsi ndi kumwe umwe mu bigeme novuga yuko ngo ingozi ngo arakomeye cyane. Ni sawa, umeze neza? Nameze neza. Eh? Witwa gute kwa batakuzi? Mfise amazina menshi. Ufise angahe? Tumbe yo bashika nk'atatu. Ashika nk'atatu. Ayo sinayo chéri waguhamagara? Harimwo ayo mpamagara chéri wanje. N'ayandi. Irya chéri ry'iwawe ukarihamagara chéri wawe? Oya. Wapi. Irya mbere ryitwa gute? Nitwa Rabia. Rabia. Hari abanzi kuri Nana. Rabia Nana. Nana. Chéri wawe nawe guhamagara gute iyo muri kumwe? Umva yo mpamagara mu izina. Aguhamagara gute? Mpamagara nyine utuzina tuba duhenze. Kandi ngo abakobwa bato bato ngo kenshi na kenshi ngo iyo bahevye ngo basha bagwara. Yo kugwara gusa. Ntihatashe. Bigenda gute? Biramaze gushikira umuhungu akaguheba ugasha ugwara? Ya. Ukibimubwira irya mbere na mbere byagenze gute? Ndabimubwiye. Hari utabitahura, ntiyigeze abitahura. Kubera nyine nta rukundo yari afise. Nta rukundo yari afise. Oya. Kubera ko abigeme ba kino gihe bakunda kuvuga yuko ata nkundo bafise abahungu. Nta rukundo bafise, nta nkundo bafise abahungu b'iki gihe. Wapi. We nturipima nawe urabe yuko namwebwe abakobwa ata nkundo mufise? Wapi. Hari aka. Abakobwa benshi hari ababa bafise urukundo n'abandi batarufise. Hariho akantu abakobwa mukunda gukora, mugashobora kuja kuri Facebook mukaraba umuhungu, mugaca mumushima ngo ni mwiza. Bijya biva kuki? Basi nyene hari abaraba style. Bakabanza kuraba style umuntu aba yambara, bagahita bamushima. Aha mugaca umushima. Wowe ikintu ca mbere utangura gushima ku muhungu aje iwawe aba ari giki? Jewe ikintu ca mbere ni uko aba afise urukundo. Eh? Aba afise urukundo. Conyene? Ata amahera afise, we none kumenga ubuzima ubayemwo, eh? Oya, ivyo vy'amahera sindavyitayeho. Ah. Ikintu witaho aba ari giki? Urukundo. Nk'ubu birashitse kameramani agashaka kuvuga ati ndashaka dukundane. Biranyaruka kumutahura no kumwemera? Oya, nta mwiyumvishijemwo ntivyokunda. Wapi. Kuva ucika ngaho umaze guhabana n'abahungu bangahe? Gukundana? Eh. Maze gukundana n'umuhungu umwe. Kandi ko tubona umenga uri muri ba bandi bashagiye bakinisha. Wapi. Uno munsi Ingozi ni intara ya mbere, novuga yuko iri mu ntara iteye imbere. Ya. Bishitse urumva bakavuga ati dushaka duhindure, urumva, mbwira intara ya mbere ukunda ngaha mu Burundi, uvuga ati je niyo noja kubamwe bagucaguriye ati shima. Kubamwe? Ngozi, Ngozi ni iya mbere. Kukubera iki? Kubera ndayikunda cyane. Kandi aho usanga ushima ngo ni ya mbere, ugasanga n'umuhungu mukundanye si wo ngaha mu Burundi. Wapi. Si wo ngaha mu Burundi? Oya. Wapi. Ari he? Ubona noba isa n'umuntu yokunda n'abantu bo mu Burundi. Ah. None abakundana n'abahungu mu Burundi baba bameze gute? Baba baboneka. Baba baboneka. Ni uwahe mwigeme ukunda ngaha mu gihugu cy'u Burundi w'umuririmbyi? Umuririmbyi? Mokenzi. Kubera iki Mokenzi? Ndamukunda. Ndamukunda. Niyo mpamvu ushaka kwigeranya ugashaka kwambara nkawe? Ni ikihe kintu ukunda kwiraba ku mubiri ukagikunda? Nkabikunda ku mubiri wanjye? Wikunda ku mubiri wawe. Amaso. Ukubera iki ukunda amaso? Ndayakunda nyene tu. Uvuka ingozi, ubu nyene rero birashitse Kirikou araje kugutongoza, uwo mwemera? Wapi. Kukubera? No, kubera nyene ni mugufi, nanje nkunda abahungu barebare. Ukunda? Abahungu barebare. Kukubera iki ukunda abahungu barebare? Kirikou kandi ari umusitari, kandi ari n'icyamamare cyari iwanyu nyene. Oya. No hari icamamare sinomukunda. Icyo umuhora gusa umuhora ubugufi. Yego, ni mugufi. Naye sinkunda abahungu bagufi. Wapi. Kuko udakunda abahungu bagufi kandi aribo bavuga yuko bameze neza? Wapi, abahungu barebare nabo reka reka. Harya bigeme, kukubera iki mukunda kumenya amataille y'ibintu? Amaki? Amataille y'ibintu, ati iki niki kimeze uku nuku. Ni kubera uba umaze kubicamwo, kubinyuramwe. Ubu kugeza umwanya n'iyi saha, niwa niwe muririmbyi ubona yuko mwokwinjirana nawe mu rukundo? Ariho nawe uzanye ibintu biri uratanguye ari wewe. Aho ya none nturi cyamamare none hariya anyi Ngozi? Umuririmbyi wo mu Burundi? Mm. Rinoci. Kubera iki Rinoji? Ndamukunda ukuntu aririmba, aririmba neza, yeah. Nkabumwe yuko ku mubiri afise amatatouage, agizoshobora kuzizora amavuta? None vyonanira? Mubwira ijambo rimwe, ndazi ko aza kuboneka ikiganiro. Ndamukunda cyane. Ndakunda uburyo aririmba. Ndamukunda cyane cyane, sinzi ukuntu nobivuga. Yeah. Nk'ubu bishitse mugahura nawe, ikintu mubwira ico bari giki? Nomubwira ko ndamukunda. Yeah. Ukamukunda nk'umufana Rinoji ngira? Nk'umufana. Ndamukunda nk'umufana tu.